Okay, go. Konting kanan. And stop. Okay, go. Tapos sa kanan tayo dun. Sige, signal. Signal mo, kanan. Hindi na tumalab eh. Steady. Ikot. Steady mo na. Dito ka sa gilid. Up, yan. Huwag ka mag-break. Release ka sa break. Bite point lang. Go. Hams kasi yan eh. Sige. Sige, bite point. Sige, steady. Atras ka konti. Tapos reverse ka muna. Yan. Kuha tayo buwelo. Bite point. Okay, sige, first gear. Sige, first gear. May buwelo na yan. Sige. Dali mo sa gilid. Okay, go. Bite point lang. Sige. Ikot sa kanan. Yan. Tapos bawiin mo. Kaliwa. Kaliwa. Yan. Siyempre, ikot ka doon. Hindi mo didiret. Akala ko Yan, doon na yun. Kaya-kaya yan doon. Sige, go. Ikot. U-turn yan eh. Sige. Sige, kasi yan. Sinukat ko na yan eh. Sige, let it bounce ko lang ha. Bawi, dalawa. Yan, left. Turn. Yan. Bawi. And stop muna tayo. Again. Sige. Up, mamaya na. Meron pa isa. Basta gagamayin mo lang yung biting point para mas malimitahan yung pagpatay ng makina. Pag lagi kang bitaw ng bitaw sa clutch, yun, yung mataas, yun ang nagiging cause ng pagpatay ng makina. Okay, sige. Go. And stop muna. Papasokin mo muna siya. Ready? Bite point. Bitaw lang sa brake. Straight. Tapos ulit tayo sa may halaman. Signal ng left. Okay. Sige, turn ka lang. Yan. Ikot mo full. Sige, bite point. Pag maalagaan mo lagi yan, hindi mo mamatay. Stop mo lang. Naliligaw si kuya. Stop mo na. Sige, go. Turn. Spray. And konting kaliwa. Kanan. Iwas ka.
Sige, let go mo lang ha. Yan. Tapos kabig. Left. Unti-unti.